La naturaleza alzó la voz y Ecuador escuchó. Hoy celebramos una victoria que nace desde lo más profundo de nuestros ríos, bosques, páramos, comunidades, pueblos y nacionalidades que han resistido para que la vida siga siendo respetada. Todos los ecuatorianos han elegido mantener vivos los derechos de la naturaleza y los derechos colectivos. La naturaleza ganó. Defiende tu constitución. Todos somos la naturaleza.